eyondayo ekuseni. Kanti ke kuthiwa aba basemagunyeni ingakumbi ku-social development ngapha e-India baye banqanda umtshato sowuphakathi eMambapur, igama lale ndawo kuthiwa i-state sakhona iTelangana, apho kuvakala into bekutshatiswa abantwana ababini, umtshakazi lo una-5 umyeni lona una-9. Hi guys, come on. Bathi kaloku bona ngokwenkolelo yabo ilishwa belikhona apha endlini apho bekusweleke izizalwane zabo ezimbini, And then kwacaba ke inkolo yabo ithi funeka ibe khona into engaqhelekanga eyenziwayo kwelo khaya ukususa ishwangusho. utshatiswa abantwana. Yiyo loo nto bebaqomela singatshatisa abantwana nje ndebona bangene bedlula abantwana kukho imeeting. Wakho ne-ID. Ucinga le nto ndiyicingayo? Bengatshaya. Hayi. Bafike bayiphelisa yonke loo nto leyo kama Short. kubanjwe kwamntu, kodwa ke bona abazali bamile bona besithi iculture yethu uba masenze izinto, kodwa ke kuthiwa nophula umthetho, kodwa ke kungaxesha angasali iculture yenu, kodwa ke ekugqibeleni sibamba kwamntu. Kuthiwa iqala ukwenzeka ke lena into ngoba ngoFebruwari kwakulona unyaka abefundisi ababini nabo babanjwa emveni baba betshatisa intwanana ena-15 nentombazanana ena-13, nabo beya wabuyela kwakule nto yoba besithi hayi bazama ususa ishwangusho ekhaya ngento eyothusayo. PE is either uyayitolerate okanye uyayitola later.